Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua ƀôn sang tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yơh dleh, ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ră anai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč, ñu brơi phóng viên. Yua tơña djăp plơi djăp anih kơ yua dah kơ rup mơ̆ng anih lŏn čar Krông Pa. Tơpơngư ră dih, mơit kơmơi, mơi mơdah kơ lĕ rup anŭn kơ lĕ mơi rơwê. Hơnai lĕ wơ̆t Yuan ta mơi rŭng răng, ană ƀôn sang ta ƀu rŭng ôh. Ƀôn sang ta ƀu rŭng ôh. Yuan ta rŭng, Yuan ñu rŭng, yua tơña, tâo anŭn pă, či ƀơi Malai. Yuan kơ lĕ Malai Jrai ta lĕ tâo rơhŭng lĕ. Rơhŭng tloh kŏ yua đưm đă ră hlâo ta thâo, tơlơi phiăt ơi yă đưm đă ta đưm dih lĕ. Nư ta kơ hmâo Ơi Adai. Tơlơi djă jrao anai, kơ plơi plơi hmâo plơi mơi hmư̆ mơ̆n mơi hing mơ̆n. Anai kơ plơi Thái hmư̆ mơ̆ng kơ ruih anŭn mơ̆n samơ̆ kơ djai hơdip kơ thâo anai kâo kiăng tơña kơ ñu kơ hmâo hiăp anŭn anai, kơ plơi Thái dih. Hmâo mơ̆n tloh kŏ tơ anai mơ̆n. Yua anŭn kâo tơña ih dơi. Hiư̆m pă lĕ Yuan anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh kơ tơlơi huĭ atâo lĕ, tloh kŏ anai tơ ih ƀuh hiư̆m pă lĕ ñu huĭ. Tơlơi huĭ anai pô bơni kơ ayŏng adơi met wa, ană ƀôn sang ta. Hơi mơ̆ Yuan dih, hơi mĭn mă bruă hơi hŏ. Hơi đăm tui hluai Yuan hŏ. Hơi lĕ brơi kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta, ană ƀôn sang ta anŭn. Ih ƀuh lĕ, ta đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu lĕ huĭ kơ đaŏ Ơi Adai hŏ. Lĕ čơrai đoàn kết hŏ. Ƀu anai ta huĭ kơ atâo dih, atâo dih čơrai đoàn kết anai. Phá rối an ninh anai. Anai atâo huĭ kơ nhà nước huĭ kơ atâo anai lĕ. Anai kơ pah pah dŏ kơ pah dih sat. Tui dah ñu lĕ anŭn, hoang mang người dân không đi, không dám ra ngoài ñu lĕ. Pơ anŭn lĕ kơ ñu lĕ kơ anŭn. Pơ ană plơi pla đuaĭ hyu gum gôp, hyu ngui pơtih anai lĕ, ñu lĕ anŭn, ñu tập trung đông người ñu lĕ. Tập trung đông. Phá hoại chính sách ñu lĕ, čơrai đoàn kết. Pơ anai lĕ ta lĕ ta pơdah đĭ atâo ană ƀôn sang ƀu khĭn tơbiă hyu tah. Khĭn tơbiă hyu. Pơ ñu dơ̆ng lĕ lah huĭ dơ̆ng. Ñu dơ̆ng huĭ dơ̆ng. Yua anŭn ta ƀuh sek yơh kơ ană Yuan anai. Kơ yua mơ̆ hiư̆m pă. Tui ĕp lăng. Tơlơi ñu hyu tơña ayŏng adơi čang kơ ih mŭt đĭ anŭn, tơmô Yuan yơh. Mơ̆. Ñu dơ̆ng Jrai ta soh. Dơ̆ng Jrai soh. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀing mục sư anai ñu mă anai. Ƀing mục sư. Gia Lang anai ñu tơña anai. Gia Lang. Ƀing ngă bruă tơ ñu anai. Ngă bruă tơ ñu, ñu mơ̆. Kơčô anŭn, anŭn mă hŏ kơ anai ñu mă hŏ ih lian kơ anŭn lĕ. Čô anŭn mơ̆ hĭ ƀing ƀôn sang anŭn. Ƀôn sang anŭn anai. Pô dăm dăm anai kơ lĕ. Pô dăm anŭn. Yua hĭ kơ thằng Grot anŭn lĕ. Ngă bruă pơ xã ñu anŭn lĕ. Anŭn wih hyu anŭn lah, arăng brơi tŭ pơ xã anŭn lah. Dăm ƀai dăm kơ kơn lăng rup. Anăp tui anŭn lĕ, cuối cùng tui anŭn lĕ. Ƀuh yơh. Anai lah. Anai. Mă hŏ ih lian anai. Lian anai. Kơ mă thâo bit ta kơ. Thâo bit ta Yuan pơdjai tah anai, Yuan čăm ƀing tah anai, krư̆ ƀing đaŏ tah anai, mă lŏn ala tah anai, thâo krăn ôh. Yuan dŏ anŭn lĕ mă kơ yơh Yuan lĕ. Tơm kơ thằng Grot anŭn lah kơ lŏn ƀơi Phú Yên, ƀơi đa ƀơi hrơi ñu sĭ abih tui anŭn, nao ƀơi ƀôn ê anŭn. Nao ƀơi anŭn tơlơi brơi abih Yuan dŏ pơ xã Čư̆ Kŏm, ƀơi Kuñ Hai, ƀơi Kuñ Ƀôn anŭn. Nao biă ñu mơ̆t lĕ đaŏ. Tơmô lah, yang sat soi lah. Yang sat anŭn ƀu tơbiă mơ̆ng hơi soh lah anŭn lah. Yang sat atâo lah. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Tơmô tơña. Ană dăm ană dra ñu lu mơ̆n. Lu mơ̆n lah. Pap mơ̆, ană dăm ană dra ñu. Pap ană dăm ană dra anŭn ta pap. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Kơ thằng anŭn đi mơ̆ đi lĕ, ñu lĕ ăn một miếng là đổ lỗi về hết cho nhà nước. Kâo tơmô tơm đổ lỗi kơ nhà nước. Yua kơ nhà nước nao ƀơi anŭn lĕ. Ƀơ̆ng lŏn. Ƀơ̆ng lŏn kâo krư̆ met wa khŏm tuan pơdjai ayŏng adơi kâo. Mă krư̆ met wa khŏm tuan ană plơi pla ƀôn sang ngă hmam dih. Dih đĭ dih pơklông lian. Tơlơi đaŏ Ơi Adai. Pơdjai kơ hmâo abih, ƀan čơ̆ng kơ hmâo abih lĕ yơh, hră mơar kơ hmâo abih yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi ƀu thâo hmâo, hơi ƀu thâo, hơi ƀơ̆ng mă prăk Yuan, ƀĕ hơi ngă soh Yuan anŭn. Hơi wơ̆t pơ êm mơ̆m Yuan lĕ, wơ̆t pơ êm mơ̆m lĕ. Yuan phă mơtao ta. Anŭn yơh. Lĕ ƀôn pông ƀôn pan kơ anŭn. Mă mlei ƀŭk sĭ, hĭ anai kơ anai Yuan, brơi Yuan anai dŏ tơ̆ng yơh hĭ anai, anai dŏ anai. Anŭn dŏ. Ƀôn sang rŭng răng yơh anai lĕ. Ƀu rŭng răng ôh kơ Yuan anai tuh lŏn, anai Yuan ñu ƀơi ƀôn lan ta anŭn rŭng. Yuan pơčôr, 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 pơčôr lĕ mơ̆ huĭ kơ atâo. Rŭng răng atâo. Ƀuh yơh, ƀuh tơlơi Yuan. Djai biă ta. Ƀôn sang ta, mơ̆ tui ta mơ̆ ƀôn sang ta lĕ. Anŏ rup atâo lĕ, Yuan mơ̆ ih thre. Công an mơ̆ ñu. Công an. Ngă bí thư lŏ, anai bí thư ñu anai. Lŏ lĕ chủ tịch ñu ngă lŏ. Ayŏng adơi ah. Tơdah mơ̆ mơdah tơ rup ñu lĕ Yêsu, lĕ tluh thun nô tơ̆n, hăn pô. Ƀing anŭn gơ̆ rai kơ mơi. Hăn thâo. Anai lah rup anŭn hmâo lĕ ƀơi tlôn anai, ih ƀuh yơh rup anŭn. Hmâo lĕ, rup anŭn, lĕ anŭn, Yêsu anŭn biă ƀơi rup anŭn, năm nŭt ƀơi tlôn anai yơh, ih ƀuh anai yơh. Yuan pơap kơ ta. Ƀuh lĕ. Yuan pơap kơ ta, pơdjai ta, lĕ anŭn ngă čuh ñang pơblar kơ ta. Yuan mă lŏn ala ta lĕ pơdjai ta, krư̆ ta lĕ anŭn. Ĕp lăng. Lĕ ta anŭn xuyên tạc lĕ ngă lum ta, tơlơi ñu Yuan lĕ kơ ta. Ƀing Yuan anai mă abih lŏn ala ta lĕ, anai gôm abih ta lĕ. Yuan anai hret hret abih ta lĕ. Hơčô čê drơng anŭn mơ̆ nao abih mơnuih pơpă đĭ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ mơ̆ anŭn Yuan hơčô. Yuan krĕk ñu Yuan, tao hĭ Yuan. Hĭ Yuan. Yuan hĭ yơh. Kơ yang sat năm čôt năm sô rơi. Yuan anŭn sui mơ̆n ih. Čin lam anai čê drơng anŭn lah, mrâo anai lah. Tơlơi yơh lĕ. Nguyễn Phú Trọng thơ, yua Nguyễn Xuân Phúc thơ trŭn nao pơ dih anŭn. Ta djơ̆ ta čang hmư̆ hĭ. Kơ Yuan tơđet prŏ anai lĕ pơhuĭ kơ Yuan mơ̆n lĕ. Ih ƀuh. Anai kơ lĕ ƀĭ ƀiăng. Ñu huĭ ih thâo mơ̆ huĭ kơ Yuan. Ñu huĭ kơ pah pah, ñu huĭ kơ Yuan ƀu djơ̆ huĭ ôh. Ñu plư čơ trương anai yơh, ană trương anai lĕ ñu hmâo amai ñu hiam anai. Yă ñu hiam pơ anai anai. Ană dria anai lĕ, ană kơnung djuai ñu hiam pơ anai ñu či dŏ. Ñu či dŏ. Anŭn ñu plư trương, ñu ƀu djơ̆ huĭ ôh, ñu plư trương kiăng trương brơi dŏ kơnung djuai ñu, dŏ pơ anai Yuan ñu anŭn lah. Ñu lĕ chạy trốn sang Thái Lan ñu lĕ hă. Anŭn ăn một miếng là bao nhiêu, ăn một miếng người ta đòi lại hết rồi cho Đảng Cộng sản. Ñu lĕ čere đoàn kết phá rối an ninh. Hơbĭn kơ anai pơrŭng pơ să ñu lĕ. Hơbĭn kơ anai pơrŭng pơ thủ đô ñu lĕ. Hơbĭn kơ anai pơrŭng pơ anŭn, pơ tỉnh lĕ. Còn chưa đi phá rối ở tỉnh, chưa đi phá rối ở bên huyện, chưa phá rối ở bên xã, chưa đi phá rối ở thủ đô Hà Nội, không có. Tôi là chính người bản địa, người Kinh đi đến nhà, đến rẫy, đến chòi, đến đất nước của chúng tôi. Phá tài sản. Phá tài sản, giết chính người Kinh, giết người cướp của. Nó giết người chứ cướp của. Djai ơi yă ta, ƀing đaŏ ta. Cướp gơnam ta. Mă lŏn ala ta. Kâo anai kâo thâo kâo ngă tố cáo. Ih lăng kâo ngă tố cáo. Kâo ngă tố cáo Đảng Cộng sản giết người cướp của. Giết người cướp của là mă lŏn ala ta, mă kem tâo, mă hlŏm nong ta. Ñu met wa ta, hlơi ñu giết, giết người cướp của. Chính ih thuôt, mơ̆ng anai ƀơi să Ia Siêm, anai čuă mă anai. Djai tháng 11. Ngày 11 tháng 11. Djai mă anai lĕ. Đăm hrĕ, đăm hrĕ mơnuih lu. Lĕ ơi kâo kơ djai lĕ, mơ̆ng anai čuă lĕ ƀu brơi nao. Yơh ƀuh yơh. Anai ngui tăm ƀu brơi. Anai ngui pơ, anai čuă ơi mă anai sar kla djai lĕ. Ƀuh yơh Yuan ngă. Ñu čere. Mơi tơmô tơm čere. Yơh lĕ kâo đuaĭ wơ̆t ƀing, ƀing ñu hơi čư. Ñu mơ̆ mă kâo leh. Truh pơ Sài Gòn đeh. Truh Sài Gòn, ƀing ñu hơi čư. Yơh lĕ ñu lĕ. Biă mă ih kơ đuaĭ leh anŭn kơ lĕ. Kâo ƀu ñu mă kâo leh, kâo thâo đuaĭ dơ̆ng tah. Kâo kiăng đuaĭ đuaĭ. Pô ñu lĕ čang čŏk kông lăm tŏ ñu lĕ. Čơ ră kâo kơ. Kâo kơ tŏ đuaĭ yơh ƀuh tê, kâo kơ tŏ đuaĭ yơh kâo. Kâo thâo leh kơ ñu plư kâo. Čăm biăng kâo krư̆. Yăm lŭk ti yơh. Ơ ƀuh yơh. Anai ih thui lĕ đaŏ čuă, không có Chúa. Kâo mơ̆ Ơi Adai ƀăm tah. Ƀing hơi Ơi Adai ƀăm tah. Arăng čet ñu hơi lĕ anai lah. Arăng čet ñu hơi. Tŏ yăm sam ming lui. Pi yăm sam huĭ kơ đôč ñu. Ih ƀuh Pêtrôs. Ñu lĕ, Pêtrôs leh anai lĕ. Anai arăng ngă kơ ih kâo ngă hrup anŭn. Čơ lĕ kâo ƀă ƀuăn hrup sĭt anŭn. Arăng đŏk kơ mơtôn. Arăng đŏk kơ mơtôn ñu hơdai lah. Ƀing pơtơblư̆. Ƀing mục sư ñu lĕ mục sư ñu. Ƀing mục sư, ƀing mục sư. Ƀing thui taih kơ lah. Hơriăng, hơi ƀuh hă. Ană plơi pla ƀôn sang. Hơi ƀuh mă mă yao kơ ƀôn lan anŭn. Mă krư̆ kơ lĕ, ngă hma lĕ. Ta mơnuih ƀôn sang ngă hma mơ̆ng đưm đă rơhlâo. Yuan nao 2023 anai thâo yua mă ƀôn sang lĕ. Mă lŏn. 23, 22 anai lĕ. Lĕ ngă kăm rưng lĕ. Kăm rưng mơ̆ng lâo kơ hlŏm dơ̆ng dŏ lu lah. Kăn areng dŏ lu lah. Čoh mơtâo dŏ lŏng lah. Anŭn yơh. Anai lĕ kơ mơtâo abih mơ̆ mơnuih mơnam krư̆ abih mơ̆. Lĕ ta dơ̆ng čere lĕ. Ƀing ta anai tơm čere prŏng Yuan lĕ. Tơmô čere dơ̆ng prŏng Yuan ôh. Yuan anai phă pơrai, mă krư̆ ta, čăm biă ta. Tơmô tơm krư̆ Yuan ôh, tơmô tơm pơrai Yuan ôh. Tơmô tơm čere ôh. Yuan anai truh pơ sang anŏ ta, lŏn ala ta. Đĭ truh pơ sang ta, tui truh ta pơ hmam dih. Tĕ mă kâo. Ƀing công an. Ƀă brơi. Ƀing công an. Brơi hơtin kơ ta. Tăm jah yơh. Ƀu ngă anŭn kơ ƀôn sang ta. Tăm thơ ri yơh. Anŭn mơi lĕ anai deh deh. Tơ ta ngă soh anŭn. Thâo ƀuh mơdung ta ta anai hă. Ơ, deh. Anai kơ pơdah, người thật, thật anai người thật, nói thật. Tơm tơlơi kâo ƀuh anŭn, kâo dŏ pơ Việt Nam, ƀơi lŏn ala tơm ngơ dih anŭn. Yuan ngă hrup anŭn, kâo mơdah hrup anŭn. Yuan čăm biăng hrup anŭn, kâo ngă hrup anŭn. Kâo thâo brơi kua, anŭn kâo thâo kâo brơi kua lĕ. Anŭn yơh. Yua kơ Yuan anŭn anŭn kâo thâo brơi kơ Yuan. Yua kơ Yuan anŭn ngă phă kem tâo ta, kâo brơi kơ Yuan phă kem tâo. Yua kơ ñu pơdjai met wa khŏm tuan ƀing đaŏ ta, kâo brơi. Kơ ñu pơdjai met wa khŏm tuan ta. Anŭn ñu phă pơrai ñu čere ta anŭn ƀu, ta Noel. Ƀu brơi nao pơ mông ơi lĕ, sang anai sang adih. Anŭn yơh. Hơpuh ƀôn sang amĭ sang ayŏng adơi kơ lu brơi nao mơ̆n. Kơ čere anŭn. Anŭn yơh. Yuan čere. Yuan. Chính người Kinh để čere, người đồng bào, người dân tộc, người Thượng, người Tây Nguyên. Người Kinh từ miền Bắc sang vào đất nước Tây Nguyên, Krông Pa. Đi čere tới nhà tới cửa. Đó là chính cộng sản, chính cái thằng Trương, chính cái thằng Thuột, cái thằng Grốt, cái thằng Grốt. Chính thằng Grốt là bán đất nước. Mới có an. Thằng Grốt là bán xã Chư Rcom, xã Ea Rsai. Thằng Grốt mà có cái nhà gác đấy, nhà sàn đấy. Chớ thằng đó là không có gì đâu. Cái thằng đó là làm biếng, làm lười mà. Chuyên gia đi theo dõi người theo đạo. Chuyên gia đi theo dõi người theo đạo. Kâo pô Yuan anai ayŏng adơi. Mơ̆ mơ̆n. Kâo thâo Yuan mơ̆n lah. Kâo thâo Yuan mơ̆n. Kâo čang kâo pô Yuan, kâo pô Yuan lah. Đấy. Cái thằng Sơn á, cái thằng Sơn hồi trước là làm chủ tịch. Bây giờ là Thay cái thằng Đường. Cái thằng Đường, chủ tịch, thằng Đường. Bên Quỳnh Bôn hồi xưa là ông Ma Tiên làm chủ tịch. Rồi lại bổ cái thằng Hùng làm chủ tịch. Rồi đến ông Ma Việt, ông Xuân. Rồi đến bây giờ đến ông Hùng, đến ông Hùng rồi lại đến ông Ma Mnê, ông Bốc ấy. Sao mà tao không biết? Tao là người chính gốc ở đây mà, người Kinh mới vào đây làm sao người Kinh biết được? Đấy, thế ông mà nói tôi là người Jrai. Tôi Jrai ở đâu? Ông đi phá đất nước của tôi. Ông đi lấy đá của tôi, ông giết ông già bà cụ chúng tôi, người theo đạo Chúa, ông Jrai chúng tôi. Đi qua Noel bên này bên nọ, đi cầu nguyện ông không cho. Ông nói chúng tôi là đạo Đêga, đạo Mỹ, đạo Pháp. Đấy. Chính cộng sản, cộng sản nói một đằng làm một nẻo, giết người đồng bào chúng tôi. Đấy. Đấy là mai mốt là họ phải trả giá như vậy, mai mốt họ sẽ trả giá. Đấy, tại sao mà không sợ người mà lại, hồi xưa là nói là, hồi xưa nói là chống Pháp chống Mỹ như vậy. Không sợ chống Pháp chống Mỹ. Rồi đến nói là người Đêga là chống nhà nước, phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết. Thế tại sao bây giờ lại nhà nước sợ con ma ấy? Nhà nước sợ con ma. Nhà nước sợ con ma rồi. Thôi, người anh em chúng ta đừng có tin. Đừng có tin nhá. Rồi mai mốt anh em thấy con ma cứ cầm về nhà nhá, cho cộng sản thấy. Cứ gửi vào đây. Để Ma Chu Sarnon đưa lên. Đăng lên cho cộng sản. Ok. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, rŏ wai met Lao kơnuk kơna đảng cộng sản anai dŏ ayŏng adơi kơmơi anai, ñu tăm kiăng truy nã kơmơi tăm jơmă mơi yơh. Samơ̆ mơak. Mơak ră jĕ, mơak jĕ. Ñu truy nã mơi kơdih mơi mă rup kơ ñu anŭn dơ̆ng, mơi truy nã ñu dơ̆ng. Mơi ñu truy nã anai, ta čih rup anŭn mơ̆ ta truy nã ñu. Truy nã, ta plih mă anăn, thun tơkeng, plơi. Čih ƀing ñu ƀơi anŭn, truy nã đặc biệt anŭn, ñu ta yua đất nước Đêga. Truy nã cộng sản. Anai kâo či nghiên cứu, kâo či ngă hră, kâo či gửi ƀơi anŭn Liên Hiệp Quốc. Bảo an Liên Hiệp Quốc. Gọi là người Kinh giết người cướp của. Ñu mă lŏn ala ta. Người Kinh giết người cướp của, đảng cộng sản giết người cướp của. Cướp của là gọi là ñu pơdjai tơm met wa khŏm tuan tŭk wa sang krư̆. Čih abih anăn. Čih abih. Sar kla, sar nuih. Rơlan luă. Mă đuên, rơ ôbli. Kâo mă abih. Rơ ƀơi đao kâo. Anai kâo, anai tơlơi hră pơhiăp ñu čih ră, kâo čih rup anŭn, kâo tố cáo cộng sản. Ok. Lấy đất nước người Yuan là giết người cướp của, chính cộng sản giết người cướp của. Ta tơmô tơm giết người cướp của, tơmô chia rẽ phá rối an ninh, tơmô chia rẽ đoàn kết. Ok. Ƀôn chia rẽ phe ta anai ƀôn anai, anai ƀôn adih, mơ̆ tơlơi mơ̆ čô kŭm phe, mơ̆ tơlơi ôn čô kŭm phe ƀơ̆ng. Ƀôn anai ƀôn adih eo ñam, eo djru ta nao, gum gôp. Ñu hơi nao phá rối chia rẽ an ninh. Ñu hơi nao phá kem tao mă hlŏm nong, ih met wa ta, nao ƀơi anai adih. Đĭ thiêp plŏng lian ñu hơi mă ta. Ñu hơi chính xác, chính thức người Kinh. Nếu mà ñu lại bắt có tăng, thì này Yuan đang ở Krông Pa, đang ở xã Chư Rcăm. Hlơi ngă chủ tịch, Đường, hlơi ngă chủ tịch thì này, ƀơi xã Rsai. Ông Bốc, Mah Mli. Kâo lĕ abih yơh, thâo abih yơh. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ih ƀôn sang, anŭn čih mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơtah rơ ruai lu kơ tơlơi kơnuk kơna, mă mơ̆ cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng lời nói, lợi dụng hình ảnh của chúng tôi, nói chúng tôi là bịa đặt, hay người dân hãy cảnh giác. Nhưng trong này là người dân Việt Nam, người dân Tây Nguyên bản địa hãy cảnh giác với Đảng Cộng sản Việt Nam, lợi dụng lòng dân. Bơni abih bang. Lợi dụng lòng dân.